Mi guic kɔn ta̱a̱ dan cieŋ na rot in kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la tëk cɛ buɔ̱m, tëk cɛ bɛc. Kɛ ɣöö na thiek ti ŋuan go̱r kɛn rɛy tëkädiɛn. Duŋni ɣöö tɔ ji̱n ɣöö bi rɔɔdu woc thi̱n kɛn tɔ̱tɔ̱ a lɔcdu. Go̱rɛ jɛ ji̱ ram mi raan a bi rɔɔdu kɔn woc kä jiäk tɔ̱tɔ̱ bi mi gɔaa bi kulɛ jek kiɛ bi kulɛ lɛt kä na. Duŋni ɣöö mi lɔcdu ŋotdɛ kɛn a diɛɛr kɛn ni lɔcdu kɛn ni puɔ̱t. A cäŋ bi cuɔ̱ŋ nhiam naath bä ŋotdɛ bi mi jiäkni jɛn bi jɛ nyɔk lɛni kɛ ɣöö kɛn lɔc kɛn ni puɔ̱t. Mɛn go̱o̱rɛ lo̱ŋ kä ŋuɛ̈tni kiɛ kɛn ɛ diaal an di̱t. Ji̱ raan bi lɔcdu bi puɔ̱t kɛ nhiam bi rɔɔdu woc kä jiäk tin kɔn di dee raradiɛn dee kɛ bath. Dee ri society du nɔmɔ kiɛ ciëndu nɔmɔ dee ri bath kɛ jɛ. Mi wi̱i̱ kɛ kulɛ wä woc kɛn tɔ̱ mɛ ciandu kɛɛliw bɛ gɔaa. Laŋä yɛ gaan maar kä nyiɛ maar, maar kɛn gua̱a̱th tin kɔn ni tekɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tin ŋot kɛ mi yiëë kɛn. Canɛ rɔɔdan gɛr, canɛ ciaŋ Nuäärä canɛ jɛ gɛr. Raan gɛr rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. Kä ji̱n mi ci Kuoth i̱ ka̱m wä bi ji̱n bo̱o̱th ɛ ti nhiam. Go̱r duɔ̱ɔ̱m deri ramɔdan nyiir mɔ deri nööŋ kɛ jɛ rɛy kä mi naan lätdɛ. Go̱o̱ri duɔ̱ɔ̱m di ni diaal deri kä mat kɛ jɛ dee ciaŋ jiäkdan ti ka̱m nath deri thuk. Mi tëëkɛ gat mi wi̱i̱ a go̱o̱r ro̱o̱ tɔ ji̱n bä bi kur. Bi moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö jɛn ci lɔcdɛ cɛ bi jiɛk kɛ ɣöö gat bä lɔcdɛ la putdɛ. Raan go̱o̱rɛ jɛ ɣöö tɔ bɛ ciaŋ ben rialikä jɛn thil rap bä ben dɔ̱diɛn mi bi kɔn bi jɛ ɣöö tɔ yɛn kua̱r tëë nɛnɛ. A ji̱n kä ruaadu ɛn ji̱ ram mɔ mi tekɛ lua̱ŋɔ a ji̱n bi mi gɔaa bi nööŋ. Ɛn ɣöö tɔ bi naar mat tëë kä ram kɛɛl ɛn da̱a̱n te nhiam. Kɛ ɣöö Kuoth ɛ wa cɛ naath cɛ kɛ cak cɛ ji̱ ka̱m lua̱ŋdu, cɛ ji̱ ka̱m lua̱ŋdu. Duŋni ɣöö ji̱n mi ɛ ji̱ ram mi te nhiam naath kä ŋotdɛ, thilɛ mi gɔaa mi lätdi kɛ kui̱ nɛn tɔ̱tɔ̱ wa ji̱n ji̱ lam nɛɛni tɔ̱tɔ̱n. Ɛ ji̱n ji̱ ram ɛ ca lam kɛ ɣöö ɛ ji̱n tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö deri ciaŋ ɛmɔ deri gɛr, ɛ ji̱n tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö deri ciaŋ ɛmɔ deri ja̱ wä jiäkä. Ala lua̱ŋdu ji̱ raan ŋäcni ɛ lua̱ŋ ɛndiɛn. Mi ci lua̱ŋdu ci ŋa̱c i̱diɛn ɛmɔ dee luäŋ kä na mɛri diaal kɔn lär rɛy tekädu bi ka ti gɔw. A ci kɛk kä ruaadɛ ɛ ɣöö to̱o̱ bi naath bikɛ cieŋ ɛ gua̱a̱r rɛy malä gaat man di̱i̱ni kiɛ dɔŋ kiɛ gua̱n di̱i̱ni. Ni diaal ɛn kɔn tin te ŋuɔ̱m ŋuɛ̈ni. Kiɛ ni raan a cäŋ lɛ la juɔ̱r bä ɛn ɣöö bikɛ ben gua̱a̱r kɛɛl, bikɛ lät kɛɛl, bikɛ tekɛ nhök kamnikiɛn wa la tuɔɔk kä ram mi te nhial. Ram mi te nhial mi matdɛ na kɛ lɔc kɛl cɛ lɔcdɛ cɛ woc kä tin kɔn ci kɛ yio̱w kiɛ kuak tin kɔn in ji̱ kɛ rɛy kä tɔ̱tɔ̱ cɛ lɔcdɛ cɛ woc thi̱n cɛ la ni nhök nhiam kä ruaadɛ a wa la ni diaal la kɛ nöŋ a gua̱a̱r kɛl. Ji̱n bä mi ji̱ ram mi te bo̱o̱th bä kiɛ ti nhiam na nyuɔth jɛn ɣöö ji̱n bä deri jal kɛ ɣöö bi rik tin kɔn in ji̱ kɛ ɛ wec bi kulɛ ŋa̱c kɛ ti kiɛn. Ɛn ɣöö thilɛ na lät, ɛn ɣöö thilɛ pi̱w, ɛn ɣöö thilɛ karabɛ, ɛn ɣöö thilɛ duel wal mi gɔaa, ɛn ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi jäl na thi̱n, ɛn ɣöö thilɛ duel gɔ̱rkä mi gɔaa bä. Kɛ rɛ tɔ̱ɔ̱k in diaal la ka rial kɛ kɛ ram mi dan te nhiam na. Ji̱n mi ci Kuoth ɛ ka̱m lua̱ŋ a cäŋ a ji̱ ram mi bo̱o̱th mi ciëënu kä ruaadɛ. Mini lɔcdu kɛɛliw mi la̱th kä nhök. Bi ram mi lo̱k ɣöö to̱o̱ bɛ mat kɛ ji̱ kiɛ bɛ nɔm bɛ te ji̱n bi nɛy diaal ɛ nhɔak ɣöö to̱o̱ bi tekɛ lua̱ŋ. Kɛ ɣöö dee raan dee mi gɔaa la̱t bi cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Ci ɣöö to̱o̱ bi ram mi bi lo̱k kiɛ gua̱n tɛ̈r. Duŋni ɣöö ji̱n kɛ ɣöö lo̱k mi jiääk bi la̱t mi gɔaa. Bi ram mɔ bɛ mi gɔaa bɛ nɛn kä ji̱. Go̱o̱r ɣöö to̱o̱ ji̱n bi cuɔ̱ŋ bum rɛy lɛn ku tin kɔn ti thi̱n kä ŋäcni ɣöö to̱o̱ ji̱n a ji̱n gat kɛl mi dee Nuääri kiɛ dee naath derɛ kɛ naŋ nhiam. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ dee Nuääri dee kɛ wä rɛy tëëk mi gɔaa. Lät kɔn ruun kä. Kä wa ji̱ raan wa mi ca ji̱ dap cɛ thuŋ thuɔ̱k in tetdu. Gatdɛ ba kulɛ dap ɣöö run kiɛ bi duɔth ɣöö run a jɛn kulɛ lät kɛ walɛ. Wi̱i̱ diaal guic kɔn tin ci develop kiɛ ci dit ci tekɛ tharaini tekɛ ŋuni ti diaal kɔn la̱t kɛn kɛ tet kɛ kɔr run ti ŋuan ci wä. A gaatkiɛn ti ci kulɛ bi na dɔŋ tämɛ kiɛ tin ci wä. Mɛn nɔ bä kɔn ɛ ti bä ɛ gua̱a̱rdan nɛmɛ. Ɛn ɣöö banɛ wä nhiam mi ca lo̱k ɛ di̱t ɛn nhial ɣöö tɔ dee wi̱c derɛ te cuɔ̱ŋ kɛ mal kiɛ derɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ɛ kɔn bi nyɔk ɛ jiɛc ɛ bä kɔn ɛ ti. A raan ci go̱r bɛ dɔŋ a ba dieet kä tëëkɛ ciaŋ mi göl mi cia ciaŋ daan dee naaw rɛy mal kɛ jɛ. Min go̱o̱r ɛ lɔ̱ŋ ɛŋu ɛ mat kɛ nhök kɛ mal kɛnɛ ciaŋ cuɔ̱p ɛ kɛnɛ kɔn in go̱o̱r rɛy tëkädä. Ɛ kɛnɛ kɔn guic ɛ tu bä la̱t bä ɛ wä nhiam go̱o̱r ɛ bä dɔŋ la dieet mi bi ti gɔɔ bikɛ la̱t rɛy Nuääri. Kä bikɛ lät kɛn i̱ diaal ci Nuäär kä ruaar mɛ do̱r kɔ̱kiɛn ba bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kä. Kɛ ɣöö ji̱n ɛ wa ji̱n mi thi̱i̱ kɛ lɔc muk a go̱r ni diaal bikɛ mat. Cikɛ bi guic ɛ lo̱k kɛ ji̱ tɛ̈r bi man ɛ kɛ kɛn diaal. Ɛn ɛ gua̱a̱ bi thi̱n ɔ ɛ human being ca cak ɛ Kuoth ɛ cɛt Kuɔth. So ram mɔ bä bi ka̱m nhök ɛn daan derɛ ka̱m. Ɛ jɛn gua̱a̱r daan dee pek thi̱n ɔ banɛ ji̱ kɛ cieŋ dɔ̱diɛn.